ngeri ngerekamnyo ni. Yang bener lah, fokusi dulu. Hati-hati.